l'ignorance. Vous qui réfléchissez sous les cils de vos yeux, le sourire inspiré de votre ange pieux, vous dont l'harpe dort sur ses cordes pressées, rend l'écho musical des célestes pensées. Vous dont l'âme vibrant au ton de tous les cœurs, a des chants pour nos chants et des pleurs pour nos pleurs. Pardonnez mes soupirs, tout chantre à son partage. Le ciel pour me parler n'a point d'autre langage. Ces vers sont mes secrets, s'ils ne sont inspirés. C'est la voix de mon cœur, vous les écouterez. Il est des soirs où l'âme solitaire, loin des songes du ciel et des bruits de la terre, dans l'ombre d'elle-même hasardant un coup d'œil, et rencontre le vide et le froid du cercueil. Sans pouvoir saisir dans son morne voyage, ni les câbles du port, ni les flots de la rage. Asseyant sa pensée aux rives du néant, elle en entend rouler le murmure effrayant, voix confuse d'un flot que nul zéphyr n'annonce, qui n'eut jamais de borne et n'a point de réponse. Et ce flot redisait à mon cœur abattu, tu te vantais de vivre, hélas, te compris-tu? As-tu sondé l'abîme où germe ta pensée, comme l'éternité dont elle est enlacée? Le vent qui t'enleva des profondeurs de Dieu, pour te jeter vivant à ton heure, en ton lieu. Sais-tu le mot d'amour que la toute-puissance porte immortalisé gravat dans ton essence? Sais-tu pourquoi ton âme, échappée à ses bras, se ressouvient de Dieu, mais ne l'adore pas? Ignorer l'avenir, est-ce là se connaître? De pouvoir ici-bas signer à son être, de rang suprême et sûr dans le cœur des esprits, se savoir seulement un céleste débris, une idée échappée à la ronde immortelle, qui glissa du zéphyr où s'appuyait son aile. Ne remonter jamais, redescendre toujours, avec un souvenir et des pleurs sans amour. Se dire détaché d'une chaîne infinie, savoir que l'on détonne au sein de l'harmonie, et qu'il est, par-delà l'étoile et les cieux d'or, un invisible ami qui nous appelle encore, ami que trop souvent nous refusons d'entendre. Est-ce là se connaître? Est-ce là se comprendre? Je me compris peut-être en cet instant si pur, où la terre est brouillard, où le ciel est d'azur, peut-être dans ces nuits de tristesse et de rêve, où la lune et les flots, endormis sur la grève, font soupirer leur ange aux paupières d'argent. J'aurais compris mon être immortel et changeant, quand la brise d'automne hérisse le feuillage du bois contre lequel s'appuie un blanc village. Peut-être aurais-je vu, sur mon humble Jura, l'étoile qui m'aimait, le ciel qui m'inspira, et cette lyre d'or et ces cordes de flamme que faisaient soupirer les ailes de mon âme. Avant le jour où Dieu, de ses doigts tout-puissants, l'enfermait dans la poudre et l'enchaînait au sens. Les voilà, les soupirs que la mélancolie, parfois réveillée sur ma lyre appauvrie, voix de ce qui m'échappe et ne reviendra pas. C'est toi qui me prédis un précoce trépas. Sans doute, trop tôt j'ai cru voir disparaître ces demeures d'iris d'où s'élança mon être. Trop tôt j'avais connu l'attrait du souvenir. Les pleurs sont du passé. Regretter, c'est mourir.
du moins nous savions conserver à nos larmes leur céleste parfum, leur mystérieux charme. Et si, pour les répandre, on en sauvait le miel, souvenir des beaux jours, triste gage du ciel. Mais l'homme qui vieillit en détruit le mystère, les pleurs que Dieu lui donne, il les rend à la terre. Et quand s'ouvre des cieux l'éternel horizon, c'est sa fange qu'il pleure et sa froide prison. Ouais, quand viendra la mort, peut-être oublierons-nous ces premiers jours aux larmes, ange au regard si doux, déjà prenait son vol, riante d'innocence, vers la sphère où tout s'use, où rien ne recommence. Peut-être oublierons-nous que nos fronts ont quitté leur couronne d'amour et d'immortalité. Reviendrez-vous encore aux lueurs idéales, comme on voit vers le soir sur les montagnes pâles une seconde aurore interrompre la nuit, repentir fugitif du soleil qui s'enfuit, ou bien ne fut de vous au fond de ma pensée qu'un rayon pâlissant sur une onde glacée, le passage d'un ange au vol capricieux qui, plongeant dans mon sein la clarté de ses yeux, s'enfuit, intimidé par les bruits de la terre, dormir dans les rayons d'une plus chaste sphère. Ainsi j'aurais voulu, sur la terre d'exil, des deux éternités renouant le long fil, que l'on vécut de force et non de souvenance, de regrets superflus, de stérile espérance, qu'entre naître et mourir, ces pôles lumineux ont pu dormir la vie, ont pu rêver les cieux. Ô foi, muet langage, ineffable échange, de Dieu qui s'est fait homme à nous qu'il fit des anges, sommeil anticipé dans les palais de Dieu, sois moi pour ceux qui passent un éternel adieu. Verse sur moi l'oubli, cette vie accablante, et si brève en arrière, et devant moi si lente, qu'abandonnant l'espoir plutôt qu'un souvenir, je dis, j'ai vu les cieux, il me reste à mourir. Redescendre au néant, oh non, plus de blasphème. Mon souvenir du ciel est un gage qu'il m'aime, croyez-en les regrets. Et si l'esprit divin, dévoilant sa prunelle, peignait l'azur des cieux sur la nuit éternelle, dans la nuit de mon âme un seul regard d'amour suffira pour verser la lumière et le jour.